Nyaaŋa yaa ka a kpaŋ amaŋa n-nya gampirigi tia din saɣi tia ka a taɣi li n-sa shɛli polo. A wumya bee o? Ka a bukaata mali alizin mala ma ka di gbaag o nuu. A wumya bee o? Tɔ! Kanna. Kurratu Kadamu, Madilati Imami, Aishatu Mukaramu, Tiŋkpandoo je kulikuli. Hoi! Ka bɛ di guuna ti doli tooni. Di ŋɔ a wuhimiya ni a ni bo kpam m-bo shinkafa m-bo bua pahi di zuɣu yaa n-ku bo nyamanyama shɛli din yɛn pahi di zuɣu zaa ka afa tooi dira ka tumdi tuma maa tira yaa ka a zaŋ na ka afa tooi tumdi tuma maa a wumya bee o hii jɔrim biɛri m-bala amaa di kam yaa gampiri tia maa taɣinli sa shɛli polo a bukaatanim mali a wumya bee o a bo bimbɔra maa na ka di naan gbaagi alizin maya ma zaŋ lo N tiɛha a ku bɔra paɣaba tuhili kpuɣibu gba a nyɛla ŋun yɛn kpuɣi. A paɣaba nyɛla paɣaba so mi lee chaŋ shɛli polo. A wum yaa? Bafa na de so. Yaa mi a wum o bɔri shɛŋa o ni tooi bo laɣiri na ka di bo bee? Ayi di ka taali. A bo laɣiri din tooi tum. A wum ya bee o? Kpaŋ a maŋ ni zaŋ ti n dapali maa ka o chaŋ boli a bimbɔra maa. Ban ti tia maa o ni tibigi li taɣisi shɛli polo yaa. A wum ya bee o? Din biɛni m-bala. A wumya? Ɛhɛn, a lee lɛbigirimi yaa. Ɛhɛn, n-lee zaŋ laɣiri maa na ka di tum kaliŋ. A wumya boo? Ɛhɛn, to di ɛhɛn, kpaŋ maŋa ka laɣiri maa kana. A wumya boo? To a mi, puhi yiŋnima. Naa, naa. A yɛn sɔŋ niriba, yi sɔŋmi Naawuni zuliya. Biɛɣu zaa yɛn chaŋ. Biɛɣu shɛli ku neei, di ku kpalim bɛ yɔɣu. Di ku tooi kpɛra dundɔŋ ti pun yi pa dasiba gba. Ɛɛ, di ti kpalim bɛ yɔɣu. Ai wula nyɛ vuli ba. Ai laɣiri ma. Awa bi naawuni so nyɛ ŋuna a tam a chɛ ka ninsal yɛma lan ŋmari paɣa ka a ti sabi zanibu ka a zani ma shɛm maa. Ai a mi zanibu maa yɛla laɣiri maa yaa Laɣ din sani. Ai kai ai laɣ dini. Chɛ ka nimbila a mali yɛla yuui yɛltɔɣa pam bin chana bin chana ti. Ai ka jaɣa yaa shɛli di pala din niŋ ŋɔ binshɛɣu ku bi jɛn jɛn bi nya binshɛɣu bi ka. Man ʒimi ka bi ŋma chɛnji ti sambani shitɔɣu maa laa sani. N ʒimi ka bi ŋma chɛnji yino kɔbishii ni pihinu, yino kɔbishii ni pihinu. Chɛ ka n nɛma chaɣ ti pirigi laɣiri maa. Yaa chaɣ ti pirigi laɣiri maa wula a di pun nyɛla afa kaman daa yɛli ni a niŋ. Zuŋɔ man ka a yɛn yɛli la? Zaŋmi n dinda ka din kpalim Yaba ka binshɛɣu bini kpɛna faranim nyɛ ba. Chɛ ka n nimbila zaŋmi n dinda ka din kpalim bi yina. Ka a yɛn va maa mi? Zaŋmi na. Ti pa taai. Ai ma paɣaba vuri. A ni pa mɔri ma mɔri shɛli ŋɔ maa ninsal bi lan baŋdi soli deei ŋɔ maa yaa zaŋ su a mini ka lan darigi n deei li n nuu ni a mini a di je laɣidira mali yaa gbaai ma. Zaŋ ti ma ni naa zuɣu suŋ yino na be sambani ni yi yɛn kari o. Wei awawu kamina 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 yɛma kamina awawu. Awawu! Nyama! A napɔŋ kpahi bɛ ka gbuna nyini. A ni lan kpɛra dundɔŋ ŋɔ m-paai. Wai paɣa ka yiŋ bɛ wula naa. Ni daa yɛla bɛ na tim ma so ka a wuhi ma bini bɔra. Oh, to yawa man ne tuma ma o man bilan to teega eh a boli na bo to di biɛli zaa to man daa yɛli n tum tuma maa niŋ sabili maa ni di kpalimi ni n zaŋli daa niŋ a tooni yaa ka gbuna maa din kana a wumya bee o a ko n nyɛ gbuna maa n bɔrili shɛm a wumya Shehu ka n maŋmaŋ yi zaŋ ni. Di ku niŋ a maŋmaŋ ni daali niŋ di ku kana di ku kana a ni bɔrili shɛm shee n ku daali niŋ a wumya di mali aya shɛŋa a yɛn yɛli ka daali niŋ din ka yɛn vooi ka daali niŋ a ni zaŋ taai ku tooi vooli shee maŋmaŋ ku daa niŋ a ka a yi sambani polo ka nachimbi kam nya gbuna maa ka zo n dola a wumya bee o ŋɔya mali shili yaa ka n gba yiɣisi n fuɣi. duɣuli nɛma ŋɔ ka ti ti kpe tabi ni ka di gba ŋmɛri yaa. Oi, hei chɛ. Awa ko tuma ka tum shɛm maa eh ko tuma n bala to nyɛma zaɣ yɛlɛ tɔɣ shɛli eh na ni bɔhi ti bia maa ka bɔhi chɛ ka an ku niŋ shɛli na ni bɔhi ka bɔhi chɛ ka nimbila an an zaŋ kali sambala niŋ nya ti tu shɛli maa di ŋmana tam nya niŋ an chɛ ka binyɛra kpaai sɔŋ duu maa Ni chɛ shɛm ka n bi bɛ bɔri la a nya chɛ ka bia ŋɔ yi samban polo eh ka yi daa ni nya zuɣu n na nya ni ni ŋmɛri shɛli ka Jaŋ yɛla yɛtɔɣ shɛli yaa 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 yi a ni chɛ ka bia ŋɔ yi samban polo nyiri shɛli ŋɔ maa a chɛ ka bɛ mali ansarisi Naawuni ni bɔhi o taali dola a wumya bee o Ka Naawuni bɔhi ka n taali dola. Jaŋ yɛla yɛtɔɣ Bɛ shɛli ko zaŋ. Bia ŋɔ o bɔrila gbuna o kpɛna ka n ti o gbuni ŋɔ ka di zaɣ yini na kana ka di kpalim zaɣ yini ka a kpɛna ti tum tuun shɛli a ni tum to a yɛn o chana ka shɛli chana ka bia ŋɔ nima ka bɛ lihiri o ni chani chani maa Ka bɛ yu. ka a ni bɔhi a wumya bee o a ka abarika. Naawuni nyini ka abarika. Naawuni chɛ ka nyimla nyini ka abarika. A niŋda yuŋɔ nim ni wum ti dami. Ka di a wari naai na A nyɛ mi ba ka mia. A wari naai na nyɛ Yaa mi ba ka mia. To n ʒiya. Ka a ʒiya. N mina m-bala. N gba mina m-bala. Ka a nya. Labina ka ti niŋ. Labina ka ti niŋ ka di niŋ. Ai, a waa bi bɔhi a nyɛ n-zala nyaaŋa m bi labina. Zaŋ a daaniya chaŋ ka chɛ ma. Domin binshɛɣu din chɛ ka n laɣim ya, n laɣim ya maa, di ku tooi niŋ ka m be tiŋgbani ŋɔ ni ka saa bi mira, ka biŋkɔbiri kpira, ka ti kandira. Di zuɣu ka m bɔri n laɣim ya ti yiŋɔ sani ka yiŋɔ. Biŋgariŋgaŋ hasa m mali naa zuɣu biŋgariŋgaŋ a bɔra nyin ʒiri wula naba zuɣu. A kpɛma wula mali sini kama yi kpɛri la m-baya. N daŋ ku lahi zaŋ a ti ŋɔ ka ku lahi niŋ la. A ni diɛmdi maa ni bua pam. N bua ma hali ka tom chaɣi bi yahi. Famiya! Yɛlimuɣisirili m-paai ti yiŋɔ n-chɛ ka n laɣim paɣiba ni dabba ni ti baŋ sani maa ni be so yiŋa. Wummiya ma lala niri maa ka m-bɔŋɔ. Naa bɔhiri kulisi ka chɛ ka koliɣiri n yaha. Bɛ ni bɔhiri Kishini ŋɔ, yiŋɔ sokam zaa pun mi yɛtɔɣ shɛli din be ti yiŋɔ n-kɔhiri ka mihira. Salichi gba kul zɔrila dabiɛm chɔɣu maa ti yaɣi. Domishi dimbɔŋɔ din di bi lan saɣi ni a lan bɔhi, Bɛ yɛlimi yaa, Limam yihi sani ŋɔ na. Sokam mi o. Nyini ŋun yɛtɔɣa bi kahi yɛrila, buɣili ŋɔ kɔbiri bɛ ka nyin ka naa bɔhi. Nyin ka naa bɔhi. A di ma ni fiba tasibahi ŋɔ ka a baŋ binshɛɣu din nyɛ maa. Nyami yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa. Na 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 gafara. Naa zuɣu ka kpɛma ni shɛli ti kpɛma ŋɔ. Ka bɛ fiba dakoliba ka man ka man. Lima ŋmari ʒiri pam. N naŋgban kɔbiri maa ka saa mi ka di bili. Miri ka a chɛ ka di yɛli tɛhira. Ka saa mi ka di bili. Kpɛm yɛtɔɣili maa puuni. O bɔɣu gabi gabi nɛma nɛma yɛla la. Bɔɣu gabisa ti paya. Bɔɣu nyin gabisa ti paya. Nazo. Daa gaati gaati na. Wofi ko shia baaku nanchu na mienu nyɛma adiɛ miɛnsa. A ni to a ni to mo soli nyɛma. Din ŋmana. Do a pun ku bi mi bi Ka din pun ŋmana ka a deei saha n kalima niŋ ti yiŋɔ la. Ka taali a koos taali. Tindan ni ku paai ŋɔ maa na ŋuna saa yɛn nyɛ munaaya. Chɛliya, chɛliya, man bɔri ya ka yi zaɣisi ni ku yɛli ma yɛlimaŋli ŋɔ, to buɣila ni paai ŋɔ na ŋuna, di ŋmalila jia maa. Sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je. Sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je. Sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je. Sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je. Kai, n bɔrila yɛlimaŋli je ʒiri. Sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je. Sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je. Sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je. Sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je. Kai, ka shiri ka yɛn ŋmaa? Ka yɛn daa puhi ma ni kana ti yɛli? Ka lee yɛn sani maa ka yɛ di ni bee? Yi di vi a vi m ba. Sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je. Sochira buɣili bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je. Ʒiri bee yɛlimaŋli? Yɛn yɛlimaŋli? Kai! Ʒiri bee yɛlimaŋli? Ni sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je, bin mali o je, sochira buɣili bin mali o je. Oi! Tiŋna! Oi! M ba lima maŋmaŋ. O bɛ lima kɔbili. Sima lima maa maŋmaŋa. Kin yɛ yɛm mina tuuri yɔŋɔ tiŋgbana o zuɣu tiri na. Kiri ti nyɛ a maŋmaŋa. Lima fiɛmi ti dan taha bi. Fiɛmi ti dan taha bi lima. N yɛn yɛli ka di vura a fiɛma taha bi maa. Nangban kɔbiri la yuli ti dan nangban kɔbiri ka yuli nim. Ka bɔ chɛ ka a bi tu o. A bi nya a ni gɔɣi a zuɣu bahi tiŋa. Ʒini ni bi kuri niri maa maa di kabila yiŋgoli. Ti bi chaai taali. Nyini n vilim ti yiŋɔ vilindi shɛli ka a vilindi ŋɔ maa. Bɛ bali man kɔbili ni zuɣu a dindali maa nyɛla n bali man vihimi n bali man ka chɛ man ʒini gba ʒiri n ʒini gba ʒiri tingbani ŋɔ puuni ka zuŋɔ kam beni n bi ŋmari ʒiri n buɣili ŋɔ bi ŋmari ʒiri dini beni ka ti beni a wum yaa tiŋ na ŋɔ ni yɛli ŋɔ maa paɣasarili yi ti yiŋɔ ti milimi nachimbi yi ti yiŋɔ ti milimi o yɛlimi puhi ka chi ti milimi o yɛlimi yaɣa ka chi ti milimi n buɣili ŋɔ bi ŋmari ma ʒiri n ŋmanila paɣasara shɔnya n ŋmani nachimbi shɔnya n ŋubiri ka nyiri ŋɔ ŋubira n yaa yɛn kuli ye n yaa yɛn kuli kalamba naa ku siɣi kuliga N ŋmanila paɣasara shɔnya n ŋmani nachimbi shɔnya n ŋubiri ka nyiri ŋɔ ŋubira n yaa yɛn kuli ye n yaa yɛn kuli kalamba naa ku siɣi kuliga n ŋmanila paɣasara shɔnya n ŋmani nachimbi shɔnya n ŋubiri ka nyiri ŋɔ ŋubira n yaa yɛn kuli ye n yaa yɛn kuli kalamba naa ku siɣi kuliga. Ti jɛriba n toori chi niŋdi kuɣa niŋdi o ka ŋubira galli man muni ka a ti lahi niŋ ŋ-ŋɔ. Wulana yɛlima asambili maa noo nyaaŋa ni magaʒia noo nyaaŋa ni wuntaŋ biya bin labi yiŋa ŋun mali tuma ni chandi wa n-chaŋ ya amaa m ba li man ŋuna n-na dee m bɔri ni m mini o ʒini biɛla. To zamaatu naa noo puhiya ni yi zaa ni yi niŋ yi labimiya puri polo ni wuntaŋ lura wuntaŋ biya to limam naa ni o bɔri a zɔŋ ni ni a chɛ ka ti mini a ʒini. Pumpɔŋɔ limam a bi nya ni chɛ ka zamaatu maa kuli ka n chɛ ka m mina ni n kpambaliba ka ti ʒini a dihi ma vi pam paɣisara yɛli li mi ka bɛ yɛli ma ka n zaɣisi ka nachimba yɛli ni ka nachimba yɛli li ka bɛ yɛli li ka bɛ yɛli ka n zaɣisi Ka ti doli doli na ka di ti nyɛ nyini. A mi nyɛla gumbindigu yiŋɔ, a pala gunsarigu. Limam nyɛ n su tiŋgbani ŋɔ. Ka wula ka a deei sana n-niŋ a yiŋa ka bi yɛli ma? Pumpɔŋɔ n ni bɔri ni n naai yɛtɔɣa maa shɛm, ka yɛli ya a kpalim ma a di kuli ka ti asanzali niriba ka ti ʒini ŋ-ŋmaai li maa. A yi yula sani maa ti yaɣi pumpɔŋɔ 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 chɛ ka sani maa ka o yi yiŋɔ. To yɛlimaŋli a mi yi lee yu sani maa gari tiŋgbani ŋɔ, to di ŋuna a mini o yin yim yiŋɔ domi ka sani nyɛ a yiŋɔ. Ti bi yihila yiŋɔ, yiŋɔ gumbindigu nya ka gunsarigu nya. Nimpɔbi ni neebo ti ni kuli ʒiya ŋɔ, nachimba ni doli na a ti yɛn paai yiŋa ka sani maa ka o yi tiŋgbani ŋɔ maa. Man suli, m mi di bi yɛn ni ka m mini a n-suli, m mini a n-suli. Pumpɔŋɔ a mi woligiya ni tiŋgbani maa nyin ni bɔri shɛm ka a yɛn niŋ. Ti mi ku chɛ ka tiŋgbani ŋɔ maa ka di saɣim. Ni mali yɛtɔɣ shɛli ka chɛ ka a kpalim bala, ka a mi yi yula sani maa gari tiŋgbani ŋɔ, din ŋuna nyi zaŋ o ka yi yi ŋɔ m-pala ŋun yɛn saɣi li. Ka ti ni mi timaŋ zaa. M bi taai yɛtɔɣa ni a yɛli a yaɣi n so pam ni wula sani n-nyɛ a yiŋɔ, ka a bi mi la ti yiŋɔ ni je shɛli. A ni chaŋ ti karim a Kur'an maa kuli maa na ti kari a yiŋɔ. A n bi saɣi. Maabu, ti ni kɔŋla maabu. Sachi naawuni je so chaɣa n booi bɔha o. A ni kuli dɔɣi a bipuɣiŋ ŋɔ ka bɛ yini ka a ku ʒiya ka o ti zaŋ sanna ti pii duu ti o. Wai kpɛma ka bɛ mali shaawara. Wula n-tu ni a niŋ o? Lima mi ka m bɔhiri maa. Sanna a yi daa kpɛna ya ŋɔ maa, di daa tum ka a malila salichi saawara. Pɔi ka naan deeg o. Din niŋ o naan ku niŋ. Din niŋ o naan ku niŋ. Ka a deeg o la dee saha a jom maa na nti niŋ ka je ni ti yeli. To a ni che ka ti kɔŋ sakom sheli yuuni ŋɔ puli ŋɔ maa ni maa, to ti bi che a taali. Domishi goli bee n-kpi bee biɛɣu bee n-neei ka n kana a yiŋ ti ŋmaai. Shanya ni di vi shɛli na yɛnya. Oi! Subhanallah! N tɛha ni di vi shɛli maa ni yiɣisi na m-beni hali ni zuŋɔ. N na ʒini ti lala vi titali. Shɛli kam zaa bi zaŋ ma ti paagi naazo naŋgban kɔbiri maa lana ŋun ku ka buchi yɔɔ tiŋgbana shɛli niriba ya baŋ. La ilaha illallah. Nɛma tɔ naa maa mi zali ma mi yɛla dibaayi. Yɛla dibaayi maa ni m pii zaɣ yinga. A nya bo ni ka n chɛ ka saamba maa ka bɛ ku yi ti n ku ʒiɛm ni o chɛ a tuumba kana bee ka ni ni yu saamba maa yaɣi ni ka n niŋ wula ni ka n doli saamba maa ka ti yi ŋɔ. To ti mi yi yɔɔ yaɣa chani kpa. To di zuɣu ma ni lihiri yɛtɔɣa maa shɛm maa, m bori mi ka kuni ŋɔ maa di pala nyini m-pahi ma ha ka di ku gbaai. Din nyɛ shɛm yaa, saamba maa ma ti daa pun ʒimi ka bɛ kana. Ti kul lan yɛn ʒimi ka bɛ chaŋ. Lala, din ŋun ŋuni yaa, ɛɛ, afa kpiki ni m-bala lihi nyɛ o be duu ka a bol o ni yɛli ni o kana ni o doli ma na pumpɔŋ pumpɔŋ. Ɛɛn, nim yomyoma. Oi! Ka chɛ yɛla ŋɔ maa ni be shɛm maa, ninsabila mi di soli, ɛɛn, ninsabila mi di neei, ninsabila bɔri din nyɛ shɛm. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Oi, ʒimi. Oi, na, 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 na. Dumba yin kpɛm duu yaa, kpɛm duu. Di niŋ ni bɔla. Oi! Afa kpe kpe ni bala. Alaafee ka m bɔra maa. Ni chaŋ ni chaŋ n laɣingu maa ni maa, Naawuni zuɣu n zuɣu ka bɛ laɣim laɣingu maa. Ka di nyɛla a zuɣu. Amaa mi a shi shɛli n-daa beni ka n daa bi yɛl a li. Ka di nyɛla musulinsi dahalibarika zuɣu. Ti yiŋɔ ti malila ti zalikpana ka di nyɛla yiŋɔ dabisili ŋɔ ti yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ti bi deeri sara. Ɛɛn ti bi deeri sara ni asaa so ŋun yɛn nyu kom ka gari. Ka mali lihiri a mali nyɛ yiŋɔ limam. Tini n daa deeri bɛ puuni di wuhiya ni ti tabigimi saamba, ti deemi saamba. To di zuɣu a ni daa kana ka n daa deei n daa n daa bi yɛla lala yɛtɔɣa ŋɔ daa nyɛla kaman wula n daa lihimi ba ti musulinsi daa diini ka daa bi tooi kahigiri yɛtɔɣa maa ni nyɛ shɛli nyɛla to zuŋɔ maa mi n guli vi tiŋ puuni ka bi di ti ʒimi ni bi zaŋ buɣulan na ka buɣulan ti gbaai ninvuɣu so ŋun deei sani niŋ o yiŋa ka yɛtɔɣa bihi n bala maa to di zuɣu n bɛ niŋ gbaliŋ n ko n yɛla ma naa zali ma mi o puma n puri buyi ni pii zaɣ yinga ni ka n mini a yi ni ka ni ni bɔri a yɛli hali ni ka n mini a yi ŋɔ ti ni kuli ʒiya ŋɔ ti ni kuli ʒiya ŋɔ ni o chaŋ ka tuumba kana ni bee ka n chɛ ka a yi ŋɔ. Di lala ni m pii bi zaɣ yinga. Di zuɣu ma ni kana m bi kpe duu. M bi kpe duu, n kuli kaba ti zani kpe ka boli amiliya yoo kpɛna ti deei. N ti bɔla bahina ka n yɛl a lala yɛtɔɣili ŋɔ maa. Tɔ a mi mi, man bi mi luɣ shɛli polo pahila ti yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Yi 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 yiŋɔ yaɣa yɛn kuli. To, balima, naa n-deei suhigu. M bi ŋmari a noli, a ni yɛli ma n wumya. Yɛma n yɛra musulinsi mabihi zuɣu ka a deei ti niŋ a yili ŋɔ. To, Dagbaŋ kpamba mi yɛli yaa, Ni a ku galim jɛŋgbara nyin lan gbalim kpaligu, dama kpaligu nim nyɔn jɛŋgbara ku paali ti. Ya nyin ʒi a yili ŋɔ ka tinim kana paag a. Tinim zuɣu ku tooi mɔŋ ni a yibu ya ŋɔ. Tihi tinim ko n-yi kpiɣi dapɔŋ n-yi ka lee chɛ a niŋ ya ŋɔ baalim ka chɛ kpɛm n-ʒini kɔbili zuɣu maa. To di pa taali ni a ni deei suhigu gbibiri ŋɔ a gbibi ti ni a ni sabi laara. Ti zuɣu ku tooi saɣim a bukaata n-di chaɣiri muɣisa. Dama n yɛra, Ti a tin sheena yili ŋɔ m-bi nya m bi gbibi ti shɛm. Ti nini tiɣi a ni gbibi ti shɛm maa, Naawuni maa barika niŋ. Ti bi niŋ yɛtɔɣ wɔɣila ban ti bi ti kana paati. Ko n kpɛla duu m-boli m paɣa ka ti kpuɣi ti nɛma n-lee chaŋ. Naawuni saɣi ti yi sambani polo ti ni baŋ ti ni yɛn kpa shɛli. Ka chɛ ya yɛlli maa muɣisima maa hali yina ninvuɣ suŋ ŋɔ ka n kul deei ya niŋ yili ŋɔ ka niŋ suhupiɛlli ka di ti kara shɛba ŋɔ maa. Dinzuɣu yi chani ŋɔ maa di bi niŋ ma suhupiɛlli, tɔ amaa yaa n-nyɛ ma, ɛɛn, yaa n-nyɛ ma. Naawuni yɛli ni ti lahi nyam taba, ti ni lahi chɛ li taba dahin shɛli. Ɛɛn, Amin, amin, Tɔ, tɔ, di ŋɔ Naawuni mali soli, Naawuni mali soli, ti bi lahi taba, Naawuni mali soli, Naawuni mali soli. Ɛɛn, na kuba ni n ʒe n vuhi piɛla. Ɛɛn. Fibo ka ti di zuŋɔ dabisili eh? Dagbanli musulinsi eh? Musulinsi yi yɛli ŋɔ Dagbanli din yɛli ni ka lala Dagbanli mi yi yɛli ŋɔ musulinsi din yɛli ni ka lala to musulinsi to mi nya musulimi yaa ti ku tooi chɛ musulim biɛhigu ŋɔ ka yɛn yɛli ni ti yɛn chaŋ ti kpuɣi Dagban biɛhigu Dagban biɛhigu maa ŋɔ daa daa dee daa daa biɛhigu m-bala ŋɔ maa ka a ti bo ti biɛhigu eh? Saŋ ŋɔ ni zuɣu sɔɣi biɛri n-sabi mi ni sali di sa ti yɛn paagi ba zaɣ shɛli. Ha nyɔ ŋɔ. To, Naawuni ni bɔri shɛm m-bala. Man moya tiŋ tiŋ dee tiŋ ʒini kɔbili chaŋ gba yiɣisi kpe duu yaa nti leei dɔb vo jɛlisi. Yɛla n-nyɛ ti maa. Man kpɛma man yɛma zaa ŋmami. Awaabo. Ni di be ka bɛ ni chaŋ nayili maa, ni naa boli o ti yɛl o ni o deei sani niŋ o yiŋa. Nini pɔbi ka neei, o bi lan bɔri sani maa o dundɔŋ maa ni. Ni ti kahim ti nɛma n-yi ma ni ka pala binshɛɣu din gbaai minti dibaayi bee minti dibaata sunsuuni ka bɛ kana kpe, di bi viɛla. Ayo, ka ti ni tooi ʒiya hal ni bɛ ti kaai ti yi. To ka n yɛl o di bi niŋ bɔ zuɣu o ni ku yɛli ma ti wumya di zuɣu ku tooi mɔŋ o yiŋɔ biɛbu. To ti ni labina yaa nti lee mali shɛli kpuɣi ti nɛma n-lee chaŋ di bi so o. To a di yaba a ni. O be duu o gbihirimi. A nya o bia ŋɔ yɛligu ni na m-bɔɣi hali chandi bɔ ka ti mali o chaŋ gindi shɛm ŋɔ. Hali fulaannima ni lan chani ti chandi ŋɔ kpee. To bari naɣ biɛri muɣisi ma pam nyɛla wula? Ti ni ʒiya pumpɔŋ man birim ni ʒiya maa, man bi lan mi ni yɛn gbaai shɛm. Ka chɛ ti yiɣisi yiŋɔ yaɣa ti yɛn kpe, man bi lan mi ti yɛn gbaai shɛm. Pumpɔŋ man pa lihiri a ninni, a ninni ka man pa lihiri pumpɔŋɔ. Dama ka ti nyɛla ti yɛn gbaai shɛm, a wumya bee o? Di nyɛ ti yiɣisi yiŋɔ din ŋuni yaa, a nyɛ ti ni ku yina ŋɔ, ti yim maa ni. A waabu, paɣa dede, eeja, m paɣa n-ku nya a. To a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ, a yɛtɔɣa maa teei ma m binshɛɣu. Ni wula? N daa nyɛ paɣasaribila, n daa chani tin shɛli ti kpɛri a sima ka bɛ booni li Gbabshee. Gbabshee. Oi, a waa wei ko n daa ʒiya maa yaa. Wula ka a niŋ mi ni? N daa nyɛ paɣasaribila maa mi ka m pirigi maa daa ti pam. Nimaani ka n daa chani ti kpɛri sima. To din pahiri ayi. To a shili shɛli din lan pahi di puuni ka m paya n-ziili zuŋɔ ti a ka a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Bɛ ni boli ma Awaabo maa, n daa siɣi la n ya paɣa ka o nyɛ jinwari paɣa. O daa nyɛla jinwari paɣa. Ka m pirigi maa maŋmaŋ nyɛ jinwari. Ka daa yɛn kani ka zaŋ jinwari paɣa jinwarisili maa n-zaŋ li lo ma alikauli. Di zuɣu yaɣa maa beni. N yiɣisim ni ti yɛn paai ma luɣili ka m ma zaŋ li yi. Ka a kuli mali ŋmaai shili ka bi chɛ ka m baŋ maa. Di na bi mi mi. To ma Naawuni yɛn tiri di wahala. Wahala ŋuna Naawuni To gaafara. Naawuni beni, Naawuni ni zani ti nyaaŋa. Bia ŋɔ zuɣu ka n ti chɛ ka a baŋ lala shee maa, a naan ku To baŋ li. nyama, to n puhi ti ti yu pa niŋ maa. Eh? Eh. Eh, ti ni di ti maŋa. A ti, a di ma. Wahala ka ti bi len di ma, ni di tɛha ti ni di wahala ka a ti yɛli yɛtɔɣ shɛli. Yɛm piribu maa daa yɛli ma ni yuŋ bee wuntaŋ ni di mi ma man boli ma o. Eh? Eh. To ti bi niŋ zinjira ya. A yaa ti ma suhupiɛlli lahabali shɛli ŋɔ. Boli maa di yɛli ni o kpuɣi baaji nim maa ka ti yi yaa. To n yɛra maa yi ti ni dee diɛm diɛm ti paai nimaani. Eh. Eh. N ma miri m ma ye naa mɔɣu ŋɔ sa mɔɣu biɛɣu ni. N ma miri m ma ye naa mɔɣu ŋɔ sa mɔɣu biɛɣu ni. Kai! Ka n tima ŋɔ ka n jɛbuna ŋɔ ka n tima ŋɔ ka n jɛbuna ŋɔ ka n tima ŋɔ ka n jɛbuna ŋɔ ka n tima ŋɔ ka n tima ŋɔ ka n jɛbuna ŋɔ ka n tima ŋɔ ka n jɛbuna ŋɔ ka n jɛbuna ŋɔ ka n tima ŋɔ ka n jɛbuna ŋɔ ka n tima ŋɔ ka n jɛbuna ŋɔ ka n jɛbuna ŋɔ ka n tima ŋɔ ka n jɛbuna ŋɔ ka n tima ŋɔ ka n jɛbuna ŋɔ. Ma miri m ma ye naa mɔɣu ŋɔ sa mɔɣu biɛɣu ni. N ma miri m ma ye naa mɔɣu ŋɔ sa mɔɣu biɛɣu ni. Naa mɔɣu ŋɔ sa mɔɣu biɛɣu ni. Ma miri m ma ye naa mɔɣu ŋɔ sa mɔɣu biɛɣu ni. Ka n jɛbuna ŋɔ ka n tima ŋɔ ka n jɛbuna. Jinwari pa, awaabu jinwari pa. A di yɛn niŋ shɛm ka tiŋgbani ŋɔ viɛla a nuu ni ka di be. Yi ti yɛn saɣim ka a kpaŋ maŋ ka di mali zali. Di yɛn niŋ ka di viɛli mi, a tuma n-lahi nyɛ li. Saha shɛli mi ni zahindi ŋɔ maa, di yi kpaŋ viɛla yɛlli ŋɔ maa zuɣu, barina ti ni ti beni, barina ti ni ti kana ti yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Hmm? Oi, zaŋ ti sɔŋ ŋɔ. To din doli shɛm ŋɔ, yi sɔŋ li ŋɔ, wula ka yɛn nyɛli? Hmm. Wa. Nimmohi m-be ti maa o. Nimmohi m-be ti maa. Don kanna. Sani maa ni kpɛrina maa, yɛ hali din ka o ʒiri kpɛrina. Hmm. Hali din ka o ʒiri kpɛrina. Halli ŋɔ ka n bɔŋɔ. Di ku viɛla n saɣim tiŋgbani. N saɣim tiŋgbani yɛlli ŋɔ ban ko yɛlli bala ni nyɛli shɛm maa di tu ni ti tim ni a tibili ka ti lee baŋ ti yɛn kpɛri ni shɛm n bo taɣibu tili ka di bi paai ti na. Hoowa! Naa ma doli ŋɔ maa pumpɔŋɔ ma yi lan doya n ku tooi du ŋɔ. Bomma hali ka bɛ mi di kɔŋko kaman saha ŋɔ di ku saɣi nia ni kaman n niŋ ka yɛli muɣisiri ni ʒiya to amaa di kɔŋko di kuli lɛbila goo ʒi n zuɣu maa yɛlli kam ka yi ku mali suhupiɛlli ti ku teei Naa Maduro ŋɔ maa di chɛ ka hankali barigira ni hankali zo n-kpe yɔɣu. Nti paai maa, man ŋuna binshɛri ku tɛri ma. Sam ka yi ti kpɛrila yili ŋɔ, a mi ka yili ŋɔ ŋuna saam bi naai. O ti kuli yirina ti ma suhu zaa di saam mi. Ai, na ŋɔ ni shiri ku mali yaa ka di mali yaa shɛm ŋɔ maa ka di tɛri ma pam. Naa yi tɛri binshɛɣu kam a ku tooi zaɣisi. Di zuɣu ti kuli suhirila Naawuni. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Oi, n ba nima. Oi, kpɛŋɔ, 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 kpɛŋɔ. Maraba. Oi. Bɛjɛ lahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم صلوا على رسول الكريم Duma Naawuni zo maa ni bɔɣu. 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 Naawuni ti ma alaafee. Duma Naawuni ti ma kpari bɔɣu zuɣusaa. Naawuni ti ma nyɛvili din ka mali. Duma Naawuni ti ma nyɛvili din ka mali. Suura Duma Naawuni a dundɔŋ ŋɔ Naawuni mali mi. Naawuni mali ma a dundɔŋ ŋɔ. Naawuni mali ma a dundɔŋ ŋɔ. A tiŋgbɔŋ ŋɔ Naawuni mali li ti ti. Duma Naawuni mali li ti ti. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni deemi ti daadua. Duma Naawuni deemi ti daadua. Al-Fatiha. Salatu ala nabi karim. Sarki alaafee. To. To, nama. A iska To, n bala maa n wumda. To, ya alaafee ka pa alaafee. To, to yɛlimaŋli yuŋ maa ka n sa doli zahim zahinli. To, mini sa zahim tu binshɛɣu maa. Yɛlimaŋli zahinli maa sabi niŋ ma nyaɣisim. Ee, sarchi. To, ka biɛɣu ŋɔ neei ka yi yɛli chaŋ yaa zu nyaaŋa biɛla nya. To yɛlimaŋli mi ni zu nyaaŋa ka yɛtɔɣ shɛli yina maa sarchi dabiɛm gbaai ma pam. Sarchi, ee, di saɣim ma n suhu pam. Doli ma dini nyɛ dini. To, naa, ee, de n zu nyaaŋa. To mi ni zu nyaaŋa maa yɛtɔɣa yina nti tiŋgbani ŋɔ ti nyɛ sana. Ti nyɛ sana ti yi ŋɔ. Sani maa mi tibiri o tibiri o nyɛ o. O yɛn tibiri mi. To o mi tibu maa puuni bɔ n-faai nyɛviya bahi. O mi barina shɛli o yɛn tum ti yi ŋɔ dini n-gari nyɛvili shɛŋa o yɛn faai bahi. Naa, pa saa n-suŋ nyɛ o. Di zuɣu ni ti yi bi tiɣ o ka yi chɛ ka o wali n-kpɛna ti yi ŋɔ, to ti yi ŋɔ mi saɣimmi maa. Naa. Oi, dama m bali ma yɛtɔɣa m-bala. Naa, di bi sa, di bi, di bi sa mi. Yɛlimaŋli yɛlli na ʒini kana ka ka taɣibu bee ka ka a ni niŋ shɛm taɣi li. Di zuɣu yɛlimaŋli n vihibu maa puuni suhigu yina ka ti ni tooi suhi n-taɣi yɛlli ŋɔ maa. Di nyɛla din ka ti niŋ nimmɔhi m-bala. Naa. Din nyɛ dini che nɛma ŋmɛya pam. Naa, o yɛliya suhigu beni. Suhigu maa mi di bɔrila binkɔbigu. Ni ti kari Alkur'aani n-suhi Duuma Naawuni n-taɣi yɛlli ŋɔ maa. Balima, warimba niŋ bɔ zuɣu? Binkɔbigu maa, Naawuni gafara ni chɛ ka wulan zaŋ binkɔbigu maa na ka n taɣi wulan chɛ ka binkɔbigu maa paai la. Ka chɛ ma a mi yiŋɔ di bela m mini a nuu ni, to di zuɣu maligu kam a di tu ni di ku yɛn niŋ shɛm ka di mali ma ti zaa bɔrila ya ŋɔ viɛnyɛla to di zuɣu di ka taali ŋuna ni chɛ ka n ba wulana ka o chɛ ka binkɔbigu maa ka di paaga ka Naawuni maa suhi ka tiŋgbani maa ka di kuli mahi bom kamani di ni pun ku mahi shɛm ŋɔ maa ka ti beni ka chɛ ti je suli damli n-ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ din beni m-bala. Naawuni yi ko ni Yɛ ti ni ku beni ŋɔ, ti bi beni maa ka zaŋ yɛlli kam zaŋ niŋ na ti tamlan maa nuu ni. Di zuɣu o mi ku dihi ti vi. Di zuɣu ti kul n-suhira ka Naawuni leei ti ti nasara. Lala ka di sa chihi so. Suhigu mi ni ku beni ŋɔ maa, ti suhu din taɣi. Awabu jinwari paɣa Jinwari paɣa Awabu jinwari paɣa A yɛn sɔŋ niriba Nyin sɔŋmi Naawuni zuliya Zaŋmi yɛlimaŋli bahi tooni ka chɛ m-dola Awabu jinwari paɣa Amina yi dan fiɛkpe nimbila yi gɔrim puuni. Awaabu jinwari paɣa. Jinwari paɣa. Awaabu jinwari paɣa. A yɛn sɔŋ niriba, yi sɔŋmi Naawuni zuya. Zaŋmi yɛlimaŋli bahi tooni ka cham dola. Mhm. Awaabu jinwari paɣa. Zɔri, zani ma. Kpe ya bo. Dim so yiŋɔ ka a be? O di viɛli zaa. To, alaafee ka ti taɣi zali ŋɔ maa. Saamba nyɛ ti ka ti kpɛrina yiŋɔ. Ti mi kpɛrina ti ka biɛhigu shee yɛn shee. Ka ti yɛn suhi ka bɔhi ni nya a mi yili ŋɔ yiŋɔ maa a bi mi luɣ shɛli polo ka ti ni nya du kuŋ n-haai. Paɣa. Oi. O zɔri di suɣulo. Amaa m ba waa hunu hunu daa ti yɛli ni o mali duri haayira. Oi. To, ni zaŋ ya mi chaŋ ti nya. Di yi beni, n gba di nya. Di mi lan kani, yi gba di lan nya. Lan nyɛli. O yɛma yɛri ŋuna, To, di ŋuna ti chaŋ ti nya ti nya. Naan chɛ ka ti chaŋ ka ti beni. To, ti chama. Ka nyini doo gbuni polo ni kpili shɛm, doo ŋmaa cheche standard n di yɛri gba nyini mini o ni be shɛm maa, ti chama. Wula ka a be shɛm maa? O nyama. Ka cham dola, mhm, Awaabu jinwari paɣa.